Сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты цинӕн Кировы районы Ираны хъӕуы рӕвдауӕндоны байгом уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Ног корпус сарӕзтой нацпроекты фӕлгӕты. Кадджын мадзалы уыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ дӕр ӕмӕ районы разамынд. Не сфӕлдыстадон къордӕн ныхасы бар. Ахсджиаг цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр. Ираны хъӕуы байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Сабийы» ног корпус. Бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Уаттӕ зылд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ ӕдас мебель, уыимӕ ахуыргӕнӕн хъазӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ фыццаг хатт бакъахдзӕф кӕндзысты сӕ аргъау цардмӕ, кӕцы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы алыхуызон аргъауы нывты, кӕцыйы хъаздзысты, худдзысты, зардзысты, кафдзысты. Мӕ зӕрдӕ дзы тынг райдзаст у, тынг дзӕбӕх у. Цы зӕронд садик, цы ног садик, мӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕни тынг хорз. Сывӕллон тынг бирӕ базыдта садик, нымайыл цы цӕуы, фӕлӕ алцыдӕр зоны. Йӕ номӕй, йӕ цветӕй, фигурӕйӕ, цыдӕриддӕр хъӕуы, алцыдӕр дзы базыдта. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Саби» байгом нацпроект «Демография-йы» фӕлгӕты. Ӕххӕстӕй кӕнынц дыууӕ азы. Республикӕйы ма цалцӕггонд цӕуынц ӕндӕр ахуырадон уагдӕттӕ. Иу ахӕм бӕстыхайы арӕзтадӕн бахъӕуы афӕдзӕй дыууӕ азы онг. Сегодня очень много говорится о том, чтобы доступ к качественному образованию был у детей вне зависимости от того, где проживает ребенок. Все правительство во главе с руководителем нашего региона Сергеем Ивановичем Меняйло принимает активное участие в том, чтобы сроки были вовремя открыты, чтобы к началу учебного года все запланированные здания открыли свои двери и наполнились детьми, детским смехом, и начался образовательный процесс. Аивгонд бӕстыхайы абон уыдысты сабитӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Цы федтой, уымӕй разыйӕ баззадысты. Дуӕрттӕ куы байтыгътой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ каст концертон программӕ. Рӕвдауӕндоны ног корпусы бынат уыдзӕн дыууын адӕймагӕн. Уымӕй уӕлдай, кӕрты фӕзынд хъазынӕн фӕзуат. Фыццӕгӕм сентябры та цалцӕггонд рӕвдауӕндон ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм. Брытъиаты Феликс, Богъиты Диана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.